Adamlar gibi şuraya. Kısa video yap. Kısa video. Neyi buluyorsun kardeş? Aydın abi. Canım. Camiyi geç. Çekiyor. Üzerimize yapışan şey değil mi? Evet, pıtrak. Ya usta, doğalgaz almaya uğraşıyorum ben ya. Doğalgaz alınca şey yaparız buradan diye. Aha. Vallahi bilmiyorum ki ben piyasayı falan bilmiyorum. Diyor herhalde abi ya. Buradan sonra da yok. Buraya kadar. Çıkmaz yola girmişiz. Ha ben daha ileri gitmedim buradan.